Krista Shingnun bungsom ni pasari na kal ula ka zirtirte vashil ro chandam tu phum ani dan lukan asoya chuan ama khen be na a meiche om ve te chu an kir le a rim tuite le noi tur riak rim tuite an bot saya ti chuan cholni chuan thupek angin an cholta a ati a luka bungsom ni pathum chang somnga paruk chandam tu chu zirtop ni cholkara ni rukna an phuma meiche ho te chuan rim tuite le noi tur riak rim tuite chu an buat saya sabat ni aral ma lo chuan an da tharia cholni a chuan an lalpa ruang noi tak ngial po ti an du lo cholni aloral chuan ni sari ni masaber jing taka ni chua velin thlan chu an wathlenga marka bungsom puruk chang khat huan an thlen don nain moi ema van lo engta an hu chuan mak an ti a tin an hnuai lam lei chu ngingin an hria a thlan panin manmo takin an tlana tin thlan lung chu lum sona omle veng tu rom sipai te chu an omlo ti an muin mak an tile zuala Mary Magdalene chu thlan thleng masaber ania lung chu lum son amu awangin zirtir te hril turin atlan wanga meiche dang te chu an lo thlenin thlan vel eng chu an muwa tin a chung an en chuan arwakin an musi a chutia thlan bulvela an lo khomuan lai chuan tlangwal pakhat wan eng taksina thana thu an muta a lunglum son tu vantir kau kha ani a hlawa tlan an tumlai takin vantir kau chuan nangni chuan hlausu isua an khen be kha inzong ti ka hria heta a om to love a soitak ange in a thole to kha amut na hi ron ente ma u tin kal thuai ula a zirtir te hna mithi zinga ta a thole ta ani ngai te u Galilee rama in ma a akale chuta chuan ama chu in mu ang ati a mathaya bungsom ni pariat changa atanga chang sari meichhe te chuan thlan chu an han bi le chuan vantir ko dang eng tak an mu a tin ani chuan an hnena enga tinge mithi zinga ta minung inzon heta a om to lo a thole ta Galilee rama a omlaya in hnena athu soi kha chele ro u mihring fapa hi misualte kuta mantirin a omanga crossa an kheng bet anga ni thumnia chuan a tho le ang ati kha ati a luka bungsom ni pali changa atanga chang sari ti chuan vantir ko te chuan isua thi na le thole na thu chu an hrilfi a an khen be ma le a thole ma a Christian alo hril te ngei kha an hril non le a chung isua thu soitak te chu tuna an lo hre thar le ta a ti chuan beiseina thar le huai sen na nen chanchin lom om chu hril dar turin an tlanta ani hemi trum hian Mary chu a om velova Peter le Johana nen an kir le to a tin Peter le Johana Jerusalema an kir le hlanin ani chu thana chuan ala om reng ani alelpa ruang chunga thil lo thleng a hriat ma lo chuan thlan kalsan angam lova chutia trap chunga adin reng lai chuan meichia enga tinge itra a tunge izon tia zo na o a hreta a amit te chu mituin alo luan phe na sat to awangin ama aron petu po chu tunge ani a hre theilova huan pu emoti in anena kapu ama chu hetata hi ikalbo pui ani chuan ama izal na mun chu min hril ta che ti chuan ama chu kala ange ti in angen ta a hemi hausa thlan hi alalpa tan aza om lutuk ani po in ama nge in alalpa tan thlan dang ngai to sakha atum ani ma se tuna Krista o ngei chu abenga alori a Mary a hantita a ti chuan amit tui chu a hruhul thuaya chandam tu chu a muta ani alom lutuk awangin ama an khen be po chu theingilin aban pharin zirtir tu ti in ama chu pom atumta a isuan a hnena mi vuan ri su tun thleng po in kapa hnena kalalon chholo ani ama ero chu ka u nau te hnena wakalla an hnena
kapa in pa kan pathian in pathian hena kalon chodon ati e tiro ati a Johana bungsom ni chang som puruk som pasari a in hlan na chu pa in apomti a hriat ma chuan isuan ami ten chibai an buk na pom chu an hial ri a van ro rel na hmuna a han chowa misual te ta na tlan na siam chu a thatoka athisen na wangin mi zong ten chatuan nun na an changle theiti pathian ne na tang ngein a hreta a leile wana thunei na zong chu nun na lal fa patne na chuan pek anita ti chuan ama zui tu te hne na athil ti theina le ro puina apuan theinan he khovel suala hian alokir le ta ani